Kardom don marli, Long Walk to Justice mate keng pen kedamlok labangso akachesong pini an ke ni 11 lo. Atumi ke ni 10 arni lo sitame arve kejang vok ajoine lapen laso aphrang ni 9 ajo nelitum arve charsi dunlo, pe ri kedo ke cham thailo lapen hala hormu kepon amotor anta tovar angbong si parpan ta lapuson ajo nelitum hadak so gari kapajok lapu an angdeng dokoklo, amatsi atumi abang nelitum along kaprek kedam un-edetlo sita nelitum rong arlo si nelitum lahaihui kachesong abirta abang ke rat aphan ke than ponlo. Lasi pini ni 11 arni kadokave rat aphan kethan kangtung ke lahelo. Kemang alam ke atumi pini lapen kevangjilang arni ta kemang kachelardilo, lahelo. Karbi Anglong Autonomous Council a-voter list along pen kechi kebi aso amen ke, amen ke ingthan-et nangpo. Lapen longle phelang apatta an tame ingthan nangpo, horeng avarsai tame ingthan nangpo. Lasonsi dak beha bepar keklem mate trading license anta ingthan nangpo. Laso akemang ke lake chelardilo, lasi rat det sitame laso akemang ke plengvek nangji pu akar-i kedo lake nelitum ta chini pamelo, lasi kadokave rat det sitame pini arni ethe alam kachini nangji abang ke lahelo. Karbi Anglong Autonomous Council kachari CEM pen kachenglok Team Karbi Anglong aphan ilitum kadokave anuttin abangphu adontin adontin chot kali, abangphutin ta ilitum kadokave ta song chipupepin pen, dhormo chipupepin pen, keduk kelak keplang chipupepin pen ilitum ethevet angdi isi ilitum arju nangkokpo. Labangso akemang lake kechi kebi aso amen kangthan komantusi paplengji ma. Labang ke ilitum angdi isivet kadokave ta lake ilitum ningjevet nangji. Athema ilitum ingthanthe non ason, non ason ilitum ingpudang hong pen kevang atum an aphan ta ilitum pu kadokave avarsai ta ilitum pilap, longle phelang ta pilap, boreng avarsai ta pilap, ilitum thang akekhang ta ave pulo tangte ilitum ke lake kevangjilang an arni an ke ilitum ke lake birdet khangjangpo lake. Lasi chiningrilo kadokave rat det sitame la ethe labangso akemang an abang ke ilitum kadokave ta angdi isi isi itum lake ningjevek nangpo. Lasi nelitum kedambompo ta ladak jakong horang mate ho-or nangkepidun nangji, nangkepidun nangji lake rat arideng si lake dolo. Lasi nelitum kachesong ke lake dambompo. Te nangli ahin pen pini lamthe paklang ponji ma? Neli ahin pen lamthe kepaklang ponji labang ke lasonlo, Karbi Solangdo arat aphan ta alangli pamohet ingki sangho ta pulo, lasi nelitum neli kachiningri thuipo lamthe mate lapuson helo. Non apor abang ke ilitum Karbi Anglong Solangdo arat atum an sitame labangso alamthe labangso angtong kepaleji lapen chunche tik kepachun serak aphansi anuttin abangphutin tame labang ke Karbi Anglong Autonomous Council a CEM Tuliram Ronghang aphan tame arju nangpo. Lasi pini an abang ke nelitum jasemet kedam abang ke ni 11 kechoklo, nelitum pini kedam abang ladak Chinthong a constituency la Kungripi lapen non kepaleji abang ke Singdoloi. Singdoloi haladak ansi palepo. Kardom.